Taqsiṭ-agi ara d-nɣer tesɛa azal axaṭer agdud n wat Isṛayil werǧin i yuẓamen s tidet yerna tuben mi ara yilin d ilelliyen di tmurt-nsen. Lameɛna mi llan berra n tmurt-nsen, yerna Haman ibegges-d ad issenger merra Udayen. I tikkelt tamezwarut, agdud uday s lekmal-ines itub yerna yuẓam. Yerna ttwaliɣ belli d tagi i d liḥala-nneɣ ula d nekni dagi. Nekni nesɛa tilelli akked tmunent. Ɛni ad nessexdem tilelli-agi akken ilaq, neɣ ad nerǧu alamma tettwakkes-aɣ? Imiren, ad nexdem ayen xedmen Wudayen di Cucan, axaṭer imiren ssanzen iman-nsen. Lemden d acu i yezmer ad ixdem uɛekkaz n Yillu. Llan ddaw tugrint n Yillu. Ttẓallaɣ ay atmaten imeɛzuzen i wakken ur d-nettɛedday ara deg wayagi. Axaṭer yeshel ad d-yeḍru. Yezmer ad aɣ-truḥ tmunent-nneɣ s sshala, ad aɣ-truḥ tlelli-nneɣ. Imiren ad nesḥissef imi ur tt-nessexdem ara akken ilaq. Yelha, ad nkemmel. Teẓram belli yeffeɣ-d lqanun d akken ad snegren agdud uday merra. Dɣa Murdaxay, yellan d ɛemmi-s n Istir, yessaweḍ Istir almi tuɣal d tageldunt. Lameɛna ur ẓrin ara belli d tuwdayt i tella. Ad nɣer si tseddart 13 d asawen. Murdaxay iceggeɛ-as tabrat i Istir yellan di lberǧ n ugellid. Murdaxay iceggeɛ ad as-inin i Istir: ɣur-m ad tɣileḍ imi tettɛiciḍ di lberǧ n ugellid, ad tmenɛeḍ weḥd-m gar Iyahudiyen merra. Axaṭer ma tsusmeḍ ass-a, leslak akked lemɛawna i Iyahudiyen ad d-kken seg wanda nniḍen. Ma d kemm akked uxxam n baba-m ad tnegrem. Anwi i yeẓran ma mačči i teswiɛt yecban tagi i tuɣaleḍ d tagelliḍt? Istir tceggeɛ ad as-inin i Murdaxay: Ruḥ snejmaɛ-d Iyahudiyen merra yellan di Cucan, uẓumet ɣef ddemma-w tlata n wussan am yiḍ am wass ur tettet ur tesset, yeɛni 72 n sswayeɛ, nekk daɣen ad uẓumeɣ akked tqeddacin-iw. Imiren ad ruḥeɣ s agellid ɣas ur yelli ara di lqanun. Ma ilaq ad mmteɣ, ad mmteɣ, twalam leqsed-ines? Ur d-cligeɣ ara ma yella mmuteɣ neɣ ddreɣ. Awi-d kan ad xedmeɣ ayen i d-tewwi fell-i ad xedmeɣ. Murdaxay iruḥ, ixdem yakk ayen i s-tumeṛ Istir. Zdat ad nɣer amek Istir telsa taqendurt n tgeldunt, sakin truḥ tekcem yerna tbedd di tiltin n ugellid. Yerna di lqanun win ara ixedmen ayagi mebla ma yettwanced-d ad yemmet alamma yella agellid yeḍleq taɛekkazt-is n ddheb. Ḥemmleɣ ayagi, nettat tuẓam yerna tẓul, lameɛna mi truḥ ar zdat n ugellid telsa taqendurt-nni-ines n tgeldunt. Yerna yella lqanun belli ulac win i izemren ad iruḥ ar zdat ugellid ma yuẓam. Yerna ttwaliɣ belli ilaq tamezdayt ad d-taweḍ ar wayagi, mbeɛd mi ara tuẓum, ilaq ad tels taqendurt-is n tgeldunt. Dɣa ad tili tmezdayt am tgeldunt. Yiwet n tikkelt fkiɣ-asent-l i uselmed-inu, Istir tageldunt, tageldunt i yettraǧu Yillu. Nekk tessewhem-iyi aṭas Istir. Nettat tbeddel amezruy n wegdud-is. Axaṭer tuẓam nettat d wegdud-is. Teẓram ma tebɣam ad tbeddlem amezruy, ttawil akk i yesɛan lfeɛl, d tuẓumin, d tẓallit, axaṭer ayagi d asanez n yiman. Nettuɣal di ṭṭerf, nettaǧǧa Illu di tlelli ad yexdem ccɣel-is. Yella umedya di Ɛezṛa, mi akken i d-uɣalen ɣer tmurt-nsen. Di Ɛezṛa ixef 8, tiseddarin 21 ar 23. Ɛezṛa yella iwekkel-it ugellid n Faras ad yawi yid-s tarbaɛt n Wudayen ara yuɣalen si tmurt n Babilun ɣer temdint n Yarucalim. Abrid-nsen ad iḍul, Aya nutni tewwi-d fell-asen ad ɛeddin gar tudrin iweɛren mliḥ. Daymi asen-yiwɛir umecwar. Ayerna Ɛezra ur d-yewwi ara kan yid-s tilawin d warrac meẓẓiyen, lameɛna yewwi-d daɣen yid-s dduzan-nni ɣlayen n ufakan. Netta asteqsi-ines d wagi: amek i nezmer ad nili di ṭṭmana? Yenna deg yiman-is: zemreɣ ad ssutreɣ i ugellid ad ɣ-d-ifk lɛesker ara yeddun yid-neɣ, lameɛna nniɣ-as yakan belli Illu itteg leqrar i wid i iqeddcen fell-as. Ɣef wayagi i yewɛer ad d-temmeslayeḍ ɣef Yillu, axaṭer ilaq ad tṭebbqeḍ ayen-nni mbeɛd. Ilaq ad d-tiniḍ kan ayen tettidireḍ. Atah ihi wayen yeḍran. Ɛezra 8, ad nebdu si 21. Dinna rrif n wasif n Ahawa, berrḥeɣ s tuẓumin, iwakken ad s-nanez i Yillu, ad s-nessuter ad iḥareb fell-aɣ deg ubrid, s nekni s warraw-nneɣ, s wayen akk i nesɛa. Setḥaɣ ad ssutreɣ i ugellid lɛesker akked yimnayen ara iḥarben fell-aɣ deg ubrid ɣef uɛdaw, axaṭer nenna-yas i ugellid: afus n Yillu-nneɣ yettili ɣef wid yakk yettnadin leṣlaḥ, urrif-is ad d-yeɣli, urrif-is ad d-yeɣli ɣef ixeddaɛen. Ɣef wayagi nuẓam, inɛen-aɣ ɣer Yillu-nneɣ, dɣa iqbel-aɣ-d. Nutni wwḍen di laman, ur xsiren yiwen, ur xsiren lḥaǧa. Kunwi s Imarikaniyen yeɣran ad tfehmem ayen akka ara wen-d-iniɣ. Lameɛna nekk yellan d Abriṭani xedmeɣ anadi. Ayerna ufiɣ-d belli ayen i d-yeslulen tamurt-agi n Marikan d taẓallit akked tuẓumin yedduklen n waṭas imasiḥiyen, teẓram ayagi? Bɣiɣ ad awen-d-ɣreɣ kra tura. Ad awen-d-ɣreɣ si tektabt-inu tamecṭuḥt iwumi semmaɣ Amsal n umezruy s tẓallit d tuẓumin. Makken i d-wwiɣ arraz-inu di tesdawit n Cambridge, yerna rebḥeɣ-d la bourse d'études dinna. Bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal si gar imasiḥiyen-nni imeqqranen yettinigen i yeɣran di tesdawit n Cambridge, yerna aṭas n yemdanen i yesɣarayen dinna, lameɛna ur ẓrin ara ayagi. Atnan yismawen n tlata deg-sen: Richard Clinton, John Robinson akked William Brewster. Clinton d ameqqran n tmezdayt yellan di Scrooby di tmurt n Legniz. Robinson d ameqqran n tmezdayt n imasiḥiyen yunagen ɣer Leiden di tmurt n la Hollande, anda akken i ruḥen iwakken ad sɛun tilelli n ddin. Brewster d ameqqran yunagen di lbabur-nni iwumi qqaren Mayflower. Irgazen-agi di tlata akken ma llan ɣran di tesdawit n Cambridge. Tura, John Robinson yunag akked imasiḥiyen-nni nniḍen mi ruḥen ɣer tmurt n la Hollande iwakken ad afen tilelli n ddin dinna, axaṭer imiren di la Hollande tella tlelli mačči am Briṭanya. Yerna mi llan di Leiden yerna ttheggin iman-nsen ad ruḥen, yerna ɛeddan si Plymouth, di Legniz, ɣer tmurt n Marikan. Uqbel ma ad qelɛen syenna, nutni berrḥen-d s tuẓumin akked tẓallit i wass kamel, yerna akken ma llan ttekkan irgazen, tilawin d warrac. Attah ihi taggara n imeslayen i d-yenna Robinson ɛla ḥsab n wamek i ten-id-tenna tin umi qqaren Verna Hall di tektabt-nni i tura. Atah d acu d-nnan lɣaci-nni ɣef Robinson. Tura ur nettɛeṭṭil ara ad nruḥ. Nekki ttḥulfuɣ am nutni swaswa di lweqt-nni mi qrib ad ruḥen. Tura nekni ur nettɛeṭṭil ara ad nebḍu, yerna d Illu kan i yeẓran ma yella ad yidir Robinson i wakken ad ɣ-iwali tikkelt nniḍen. Ayen yebɣun yeḍru, netta iwekkel-aɣ zdat Yillu akked lmuluk-ines imqeddsen, i wakken nekni ad t-neḍfer anda akken yeḍfer Yasuɛ. Yerna ma yebɣa Yillu ad aɣ-d-ibeggen lḥaǧa s ttawil-ines netta, nekni newjed ad tt-id-neṭṭef, am akken i d-neṭṭef yakan tidet i d-ittasen si leqdic-ines. Axaṭer yella yettkel belli Illu yesɛa tafat akked tidet ara d-yessufeɣ seg wawal-ines. Nekki ḥemmleɣ addud-agi, tḥemmlem-t kunwi? Nekni ur nessin ara kullec, aṭas i ɣ-d-yeqqimen ad t-nelmed. Ihi, nutni berrḥen-d s wass n tuẓumin, tẓallit, lwaḥid. Ulin ɣer lbabur, bdan tikli si temdint n Plymouth n tmurt n Legniz ɣer Plymouth n Massachusetts. Yerna s yiwen n lmeɛna, d tagi i d zerriɛa iseg d-teffeɣ tmurt-agi meqqren n Marikan. Yerna ttwaliɣ belli d lawan d akken ad tuɣalem ɣer iẓuran-nwen. Ad d-terrem s lexbar amek i d-tlul tmurt-agi-nwen. Ɣas llant tzemmar n ṭṭlam i iqeddcen, akken yebɣu yili, ilaq ad teḥṣum belli d tagi i d zerriɛa i d-yessufɣen tamurt-agi-nwen. Yelha. Tura, ad nruḥ ɣer Lɛehd Ajdid. Aṭas n yemdanen ara d-yinin ayagi merra yelha, lameɛna di Lɛehd Aqdim i t-xeddmen. Ma akka i tettxemmimeḍ, tɣelḍeḍ. D anwa akk i d amedya amezwaru n tuẓumin di Lɛehd Ajdid? D Yasuɛ swaswa. Ad nruḥ ɣer Linǧil n Luqa ixef 4 taṣeddart tamezwarut. Luqa 4:1. Tagi d tazwara n leqdic n Yasuɛ ɛinani. Yasuɛ yuɣal-d seg wasif n Urdun, yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. Yewwi-t Ṛṛuḥ, yeɛni Ṛṛuḥ Iqedsen, s aneẓruf, anda i t-ijerreb Cciṭan 40 n wussan. Ur yečči acemma ussan-nni merra. Ur yečči acemma ussan-nni merra mi ɛeddan yelluẓ. Yerna ttwaliɣ belli ayagi iṣeḥḥa, mi akken ara tuẓumeḍ ur tettlaẓeḍ ara, lameɛna mi ara yekfu ad tellaẓeḍ. Taswiɛt-agi tella d tazwara n leqdic n Yasuɛ ɛinani. Netta ur ixdim acemma n leqdic ɛinani zdat lɣaci, almi yesɛedda 40 n wussan n tẓallit d tuẓumin yettnadi Illu. Yerna yenna-d deg yixef wis 4 taṣeddart tamezwarut, Yasuɛ yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. Lameɛna di taggara n tuẓumin-ines, yenna-d di tṣeddart 14 belli Yasuɛ yuɣal-d ɣer Galil, yeččur d tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Bɣiɣ ad teẓrem belli yella lxilaf. Mi ara teččareḍ s Ṛṛuḥ Iqedsen d lḥaǧa, mi ara tqeddceḍ s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen d lḥaǧa nniḍen. D acu d lxilaf gar-asen? D taẓallit d tuẓumin. Aṭas n imasiḥiyen i ssneɣ ččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen, lameɛna ur sɛin aṭas n tezmert. Axaṭer nutni ur ssanzen ara iman yellan deg-sen, yettzuxxun, yettkebbiren, yetteklen ɣef yiman-is. Yerna amek ara nexdem ayagi ɛla ḥsab n tira? S tuẓumin akked tẓallit. Yerna deg uselmed-nni i yesselmed Yasuɛ ɣef wedrar, yerna d wagi d aḥric agejdan ara d-nɣer, yessexdem awal mara tlata n tikkal. Amedya amezwaru yella di tṣeddart tis 2 n yixef wis 6, yenna-d mara tṣeddqem, ur d-yenni ara ma tṣeddqem, yenna-d mara. Ar ɣur-s iban belli ad nexdem ayagi. Di tṣeddart tis 5 yenna-d mara tettẓallam. Mačči mara teẓẓallem, lameɛna mara. Sakin, di tṣeddart tis 16 yenna-d mara tuẓumem. Mačči ma tuẓamem, meɛna mara. Isers tuẓumin deg yiwen n yiswir swaswa d ṣṣadaqa akked tẓallit. Yerna yettraǧu d akken inelmaden-is merra ad xedmen tlata-agi. Ma tecfam deg wayen iɛeddan, mmeslayeɣ-d ɣef lxilaf yellan gar unelmad d uɛeggal n tmezdayt. Wagi d yiwen gar lxilafat. Inelmaden ttuẓumen. Ma d iɛeggalen n tmezdayt yezmer ttuẓumen, yezmer ala. Sakin, ad d-nɣer ayen yuran di tektabt n Lecɣal, anda ttwabedren imenzayen swayes i telḥa tmezdayt tamezwarut. Ad nruḥ ɣer Lecɣal 13. Yerna, d tagi d tikkelt tamezwarut i tceggeɛ tmezdayt imceggɛen. Di lweqt-nni mačči d awal n umceggeɛ i ssexdamen, lameɛna d ṛṛusul. Dɣa tagi d tineqqiṭ n ubeddel meqqren deg umezruy n tmezdayt s lekmal-is. Atah ihi wayen i d-yenna di tṣeddart tamezwarut. Llan di tmezdayt n Antyukya lanbeyya akked iselmaden: Barnaba, Cimɛun iwumi qqaren Akeḥluc, Lukyus n Qirwan, Manaḥim i d-ittwaṛebban netta d lḥakem Hiṛudus, akked Cawul. Mi llan ttɛebbiden Ssid yerna uẓamen, Ṛṛuḥ Iqedsen yenna-d: Ɛezlet-iyi-d Barnaba akked Cawel i ccɣel-nni iɣer i sen-d-ssawleɣ. Ihi leqdic ɣef Yillu ɣer yimḍebbren-agi yellan d lanbeyya yerna d iselmaden, tettekka deg-s tuẓumin. Yerna ɛla ḥsab n wayen akkagi i d-tenna tseddart-agi, belli makken i llan ttɛebbiden Illu, s wakkagi lɛibada tella deg-s tuẓumin. Ur yi-d-qqar ara tettɛebbideḍ Illu ma yella werǧin tuẓameḍ. Axaṭer d ayagi i ɣ-d-nnant Tira Iqedsen. Ihi makken i sen-d-ittwabeggen lebɣi n Yillu, i sen-d-yennan ceggɛet Barnaba akked Cawul, gret tamawt belli nutni uẓamen tikkelt nniḍen. Ad nkemmel. Mbeɛd mi yuẓamen yerna ẓẓullen, sersen ifassen-nsen fell-asen dɣa ǧǧan-ten ad ruḥen. Ihi uẓamen yerna ẓẓullen snat n tikkal, tazwara iwakken ad ẓren lebɣi n Yillu, ma yella d tikkelt tis snat, iwakken ad wekklen yerna sen-fken tazmert i widen akken i ceggɛen. Tura, ad d-nɣer daɣen di Lecɣal 14, taṣeddart 23, i d-yettmeslayen ɣef yinig-nsen amezwaru deg ubeccer n lexbar n lxir. Mi sbedden imeqqranen n tmezdayt. Ǧǧet-iyi ad awen-d-iniɣ belli tarbaɛt n wid yumnen mebla imeqqranen mačči d tamezdayt. D imeqqranen i tt-ittarran d tamezdayt. Ma llan d imeqqranen, s tidet. Yeqqar-d di tseddart 23, sbedden-asen imeqqranen di yal tamezdayt, ẓẓullen, uẓamen, imiren rran-ten gar ifassen n Ssid swayes yumnen. Ihi di snat-nni n teswiɛin yesɛan mliḥ azal deg umezruy n tmezdayt yellan d aceggeɛ n yimceggɛen-nni imezwura, akked daɣen makken i sbedden imeqqranen di yal tamezdayt i sbedden, di snat ẓẓullen yernu uẓamen. Axaṭer ayagi d lsas di tudert n tmezdayt. Tura, ǧǧet-iyi kan ad uɣaleɣ kra n lweqt ɣer Yuwil ixef wis sin. Bɣiɣ ad nmuqel tura ɣer wayen i d-ittewcaren ɣef wayen yeɛnan tuẓumin akked tẓallit. Ixef-agi ɣezzif mliḥ, daymi ur zmireɣ ara ad t-id-ɣreɣ merra, yerna ssarameɣ ad t-teɣrem i yiman-nwen deg uxxam. Tella d taswiɛt n lexṣaṣ meqqren. Ur ẓriɣ ara d anwa lweqt swaswa iɣef i d-tettmeslay, ahat llan kra ẓran. Akken yebɣu yili lweqt, lameɛna tella d taswiɛt anda azekka n tmurt yella di lleɛb. Atan wayen i d-yenna nnbi Yuwil, di Yuwil ixef wis sin, taṣeddart 15. Wtet lbuq, wtet lbuq di Ṣiyun. Akkagi i d-yessawal Yillu i wegdud-ines ticki yebɣa ad as-issemḥes. Uẓumet berrḥet, uẓumet berrḥet di temlilit timqeddest. Timlilit-agi d lweqt ideg ur txeddmeḍ ara acemma, lameɛna ad tnadiḍ kan Illu. Snejmaɛet-d agdud, ssizedget agraw, jemɛet-d imeqqranen, awit-d arrac, rnut-d ula d llufanat iteṭṭḍen. Isli ad d-yeffeɣ si texxamt-is, tislit seg uqiḍun-is. Twalam agdud merra yettekka am wid-nni iruḥen si temdint n Layden, agdud yettekka s lekmal-is, ulac win i yeqqimen. Gar useqqif akked uɛalṭar, lmuqeddmin iqeddacen n Umeɣlal ttrun qqaren: "Ḥun ɣef wegdud ay Ameɣlal, ur sneḥcamay ara lweṛt-ik, iwakken ur t-id-ttawin ara wat leǧnas d tamacahut." Acuɣer ara qqaren gar leǧnas: "Anda-t Yillu-nsen?" Acuɣer ara qqaren gar leǧnas: "Anda-t Yillu-nsen?" Ihi yella d ass n twaɣit f tmurt merra. Yerna Illu yenna-d i wegdud-is: "Berrḥet-d s tuẓumin." Yerna ma tesneqdem lewṣayat i d-yefka Yillu, ad d-tafem belli yebda-d s imeqqranen n wegdud. Imeqqranen, lmuqeddmin, d iqeddacen. Yerna umneɣ belli akkagi i ilaq ad tili. D imḍebbren i ilaqen ad xedmen iqeddim amezwaru. Tura ur d-nettkemmil ara tiseddarin n yixef-agi, nruḥ ar yixef wis tlata. Di tseddart tamezwarut yeqqar-d: "Mbeɛd ayagi." Mbeɛd acu? Mbeɛd acu? Tuẓumin, swaswa. "Ad d-smireɣ ṛṛuḥ-iw ɣef yal amdan. Arraw-nwen akked tullas-nwen ad d-cirin, ur nuḥwaǧ ara ad nkemmel. D acu i d-yewwin amiri n ugeffur aneggaru? D tuẓumin. Makken i yuẓam ugdud s lekmal-ines, umneɣ belli Illu ur ibeddel ara. Umneɣ lukan tamezdayt n Marikan ad texdem ayagi s yiwen n ṛṛuḥ, ula d nettat ad s-yeḍru wayagi. Nekkini umneɣ belli tamurt-agi n Marikan mazal-itt tezmer ad temquqel alammi d lsas-is s tezmert n Yillu. Ur d-qqareɣ ara ayagi ad d-yeḍru axaṭer yeqqen ar wayen ara nexdem. Lameɛna ayagi ad d-yeḍru ma yella nexdem ayen ilaqen. Amin. Tura, mazal-iyi-d kan yiwet lḥaǧa ad awen-tt-id-iniɣ. Acḥal gar-awen i yeẓran d acu i d-teqqar tektabt n umezruy wis sin ixef wis 7 taṣeddart 14? Ma yella ad indel wegdud-iw iɣef yendeh yisem-iw, meɛna ad ẓẓallen, ad ẓẓallen, ad nadin ɣef wudem-iw, yerna ad xḍun i yir iberdan-nsen, dɣa nekk ad d-sleɣ seg igenwan, ad semḥeɣ ddnubat-nsen, yerna ad sseḥluɣ tamurt-nsen. Nekkini aṭas ayagi segmi bdiɣ sselmadeɣ ayen i d-teqqar tṣeddart-agi i d-neɣra. Deg useggas n 1965. Lameɛna di lweqt iɛeddan umneɣ yemmeslay-iyi-d Yillu. Ayen ara d-iniɣ akka d nekk i t-id-iɛacen, tzemrem ur tettamnem ara. Ihi yenna-yi-d Yillu ayen akkagi i tesselmadeḍ iṣeḥḥa. Lameɛna agdud-iw werǧin yexdim asurif amezwaru. Yerna ma ur xdimen asurif amezwaru ur d-yettas ara wayen nniḍen. Ma yella agdud-iw d acu ara yexdem? Ad indel. Ur yumineɣ ara iɛedda wass anda tamezdayt n Marikan akken ma tella tessanez iman-is zdat Yillu. Umneɣ belli aṭas gar-aneɣ ur yessanzen ara iman-nsen. Ɣas ad txedmeḍ ayen nniḍen, ur yettenǧaḥ ara. Teẓram mačči d tuẓumin ara k-yerren mḥettem d win yunzen. Axaṭer Ifarisiyen ttuẓumen sin n wussan di ddurt yerna d imzuxxiyen. Ihi tuẓumin mačči d araz ara tɛellqeḍ, ara d-ibeggnen belli tuklaleḍ. Meɛna ilaq ad tessanzeḍ iman-ik, ilaq ad nessanez iman-nneɣ. Yerna mi lliɣ ttmeyyizeɣ ayagi, umneɣ belli Illu ibeggen-iyi-d yiwen n ttawil yakk isehlen i wakken ad nessanez iman-nneɣ. Yerna umneɣ belli ayagi ad yenǧeḥ. Teẓram d acu-t? D aqirri n ddnubat-nneɣ. Di Yuḥenna tamezwarut 1:9, ma nettqirri-d s ddnubat-nneɣ, netta d unṣiḥ yerna d aḥeqqi i wakken ad ɣ-isemmeḥ ddnubat-nneɣ yerna ad ɣ-issizdeg si yal lbaṭel. Lameɛna ma ur d-nqirr ara, mačči mḥettem ad aɣ-yeɛfu. Werǧin i d-ufiɣ di Tira Iqedsen belli Illu iṛeggem-aɣ ad aɣ-yeɛfu ddnubat-nni ur d-nqirr ara. Ma yella nettqirri-d, netta d unṣiḥ. Yerna mi ara s-d-nqirr ddnubat-nneɣ, nettanez zdat-s. Ttwaliɣ belli ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ deg waddud-inek n zzux mbeɛd mi ara s-d-tqirreḍ ddnubat-inek i Yillu d leḥwayeǧ merra n diri i txedmeḍ. Nekk ur zmireɣ ara. Sakin, yella wudem nniḍen, ɣer lǧiha n yemdanen. Yerna yagi d ayen yuɛren, yerna d ayen yesɛan mliḥ azal, am uqirri zdat Yillu. Di tebrat n Yeɛqub 5 taṣeddart 16, teqqar-d: Ttemqirrit, tasuqilt-agi nutna-d lɣelṭat, lameɛna d awal n ddnub i iṣeḥḥan am wakken i d-ittwabdar anda nniḍen. Wagi d ṛṛay-inu kan, nekkini cukkteɣ wid i d-issuqlen King James ur bɣin ara ad d-suffɣen lmeɛna belli ilaq ad s-tqirreḍ ddnub-inek i lmuqeddem. Twalam? Yella akka yiwen n lḥers asertan ɣef yimsuqlen n King James, neɣ ma ulac tasuqilt ifazen. Yerna kunwi, tzemrem ad tnadim ma iṣeḥḥa wayen akka i d-nniɣ. Di tseddart 16, ttemqirrit gar-awen ddnubat-nwen, wa ad yeẓẓal ɣef wa i wakken ad teḥlum. Tagi d yiwet si gar tsura iḥellun lǧetta. Yerna ur walaɣ ara belli ayagi yettwaṭebbeq deg waṭas n imukan. Srusun kan ifassen f imuḍan, qqaren-as Illu ad ken-isseḥlu. Illu yenna-d, yezmer tuḥwaǧeḍ ad d-tqirreḍ s ddnubat-inek i wakken ad teḥluḍ. Axaṭer ma yella ur d-tqirreḍ ara ddnubat-inek, ayagi ad yili d aḥebbas i ḥellu. Mačči d ssebba-agi kan i yellan, llant tiyaḍ. Lameɛna d yiwet si gar-asent. Ihi, Nekkini ur yumineɣ ara belli ad neqqim s waddud-nni-nneɣ n zzux. Ma nettqirri-d gar-aneɣ ddnubat-nneɣ, ma nexdem ayagi s tidet, ma yenna-yas urgaz i tmeṭṭut-is: "Semmeḥ-iyi a taɛzizt, ur m-lḥiɣ ara akken ilaq, mmeslayeɣ yid-m mebla leqder, ur lliɣ ara d aṣebri yid-m, yerna ur m-rriɣ ara leqder i tuklaleḍ", akkagi ur yezmir ara ad izux. Neɣ ala? Neɣ tameṭṭut ad as-tini i urgaz-is: "Semmeḥ-iyi axaṭer ur k-qudreɣ ara am wakken i ilaq ad k-qadreɣ, lliɣ ttelhaɣ d lecɣal-iw i yi-ɛnan kan nekkini, lliɣ rekzeɣ kan ɣef yiman-iw, suref-iyi. Ur lliɣ ara d ṣṣenf-nni n tmeṭṭut i d-tenna Tira Iqedsen ad iliɣ." Ur yumineɣ ara belli win ara ixedmen ayagi s tidet mazal-it ad yeqqim deg waddud-ines n zzux. D tagi i d tasarut i wakken ad nessanez iman-nneɣ s uqirri n ddnubat. Yerna am wakken i d-nniɣ yakan, Illu ur aɣ-d-issutur ara i wakken ad d-nqirr s ddnubat merra i nexdem, lameɛna ma yella nugi ad d-nqirr s ddnub-nneɣ, ur cukkeɣ ara ad aɣ-ten-yeɛfu Yillu. Bɣiɣ tura ad neṭṭfet akka kra n lweqt, i wakken ad nizmir ad nṭebbeq ayen i d-nenna akkagi, s uqirri n ddnubat-nneɣ i Yillu. Ad nexdem ayagi tura. Yerna ilaq ad d-temmektim belli win i yeẓran ayen yelhan yerna ur t-ixdim ara, ayagi d ddnub. D ddnub makken ara nexdem ayen n diri, d ddnub daɣen ma ur nexdim ayen lɛali. Mbeɛd ad d-nemmeslay ɣef wayagi, ma yella yebɣa Yillu yerna mazal-iyi ddreɣ. Ihi mačči ass-agi ara d-mmeslayeɣ fell-as, mbeɛd. Ma d tura bɣiɣ ad awen-d-ssutreɣ seg wul-inu, i wakken ad nesɛeddi kra n lweqt yal yiwen gar-as d yiman-is yerna di tiltin n Yillu, wa neǧǧ Ṛṛuḥ Iqedsen a ɣ-d-issenɛet ddnubat ara d-nqirr.